Assalamualaikum, hai, kembali lagi di channel Cancer Girl Trick. Kali ini saya akan menjelaskan gimana sih caranya kita buat email tapi tidak perlu verifikasi nomor. Oke, langsung aja. Oke, pertama-tama kita buka setelannya atau pengaturan di HP. Kebetulan saya pakai HP Xiaomi Note 8. Kemudian kita cari akun dan sinkronin ya. Nah, kemudian kita cari tambah akun bawah sendiri, kita scroll ke bawah, tambahkan akun. Dan kita pilih Google. Nah, di sini kita akan bikin email tanpa verifikasi. Mari kita tunggu bentar. Nah, selanjutnya kita pilih buat akun. Dan terus untuk diri sendiri. Selanjutnya kita masukkan nama depan, terserah ini mau diisi apa. Yang penting nama depan dan nama belakang diisi ya. Kemudian klik berikutnya. Setelah itu masukkan tanggal, bulan dan tahun. Nah, kemudian isi gendernya. Klik berikutnya. Setelah itu kita buat alamat Gmail. Seakan yang sama dengan tadi, terus diikuti angka. Terserah harus diikuti angka ya. Kemudian ini saya klik salin soalnya nanti saya mau timbun di akun-akun tuyul saya. Nah, dan kemudian masukkan kata sandinya yang mau dipakai nanti. Setelah itu kita klik lewati aja biar cepat dan klik berikutnya. Kemudian saya setuju. Nah, kalau nggak ada kendala seperti ini biasanya sudah jadi dan pasti jadi. Nah, kemudian di sini saya mau klik Google ya. Saya klik Google buat ngecek dia. Nah, bentar ya, masih loading. Dan kemudian, nah ini barisan akun-akun Gmail yang sudah siap dipakai. Kita cari, nah ini yang tadi ya, Dian Mama, diikuti angka. Berarti ini sudah pasti bisa dipakai ya. Oke, kita keluar lagi. Dan kalau mau bikin lagi gampang, tinggal tambahkan akun lagi. Kita mulai dari awal, pilih Google. Nah, kita ini pilih dari awal. Jadi ini cara ini, jadi sehari cuma bisa bikin 5 akun tuyul ya. Nanti kalau lebih dari 5 maka akan dimintai verifikasi nomor. Nah, untuk bisa nuyul lagi kita harus nunggu 2-3 hari atau lebih aman seminggu ya. Oke, demikian tutorialnya, semoga bermanfaat. Yang belum subscribe, subscribe ya, jangan lupa like nya juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.